Okay, Dhammato Pehumi Buddha, number 2 stanza. No? Number 2 stanza, now you're finished. No? Number 2 stanza, yesterday we discussing the 10 jnana, 10 knowledge of Buddha. So now, Pehumi by number 2 stanza. Jadi kita memberi penghormatan kepada Buddha dengan membacakan bait kedua dari Mahamakara Pali. Okay, let's start. Nena subhaga kaiga marura vara sarobedan amida guna gana dara dasa bala matula onde sadhu. So in this stanza, amida guna Tasabala, no? Nena subha gaiga madura vara sarobeta amida guna ganadana dasabalan atulan onde. So dasabala, no? Buddha has a 10 physical power, 10 body power, and 10 mental power. No? Jadi dasabala artinya Buddha memiliki 10 kekuatan fisik dan 10 kekuatan batin. Among the 10 mental power, Thana kosala knowledge. Jadi dari 10 kekuatan batin yang pertama Thana kosala. Second, atita nagata pichupanana kama samadana na vipaka jnana. Kama and vipaka. Yang kedua itu atita pacupana. Itu artinya dia mengetahui kama dan akibatnya. Number 3, Sappatha Gamini Padipada. Knowledge. Yang ketiga namanya Sabbata Gamini Patipada. So yesterday we finished this also, no? Which sadhana can produce apaya or human being or deva Buddhanda. Jadi yang ketiga ini pengetahuan di mana Buddha bisa tahu cetana mana yang bisa menyebabkan kelahiran di alam manusia, alam dewa, dan lainnya. Do you know how to go there, Bogor? Bogor city. Do you know how to go Bogor city? Kalian tahu bagaimana cara untuk ke kota Bogor? And so do you know to go there Jakarta? Tahu bagaimana caranya pergi ke Jakarta? And so do you know to go there Ciboda? Tahu nggak caranya ke Cibodas? And so do you know to go there Bandung? Jalan ke Bandung juga tahu, no? Yeah, I don't know. You are better than me. Saya dong nggak tahu, berarti kalian masih lebih baik gitu. So Buddha know like that. Now which vehicle can reach to the apaya? Which vehicle reach to the deva world? Like that. Jadi Buddha tahu seperti itu ya. Jadi dia tahu cetana atau niat mana yang bisa menyebabkan orang terlahir di alam penderitaan. Niat seperti apa yang bisa menyebabkan orang terlahir di alam bahagia. This is called Sabbata Gamini Padipada. Nah, ini yang disebut dengan Sabbata Gamini Patipada. Okay, now today we discuss number 4, Aneka Dhatu Nana Dhatu Loka knowledge. Kita akan sekarang saya akan menjelaskan pengetahuan yang keempat namanya Aneka meaning is a many, Nana meaning is a different. Aneka is banyak, dan itu artinya Aneka meaning is a not eka. Not eka is called aneka. Eka is one. Aneka is a no one. No one meaning is a many. Indonesia also aneka. Oh, very good. Aneka ya sama, Indonesia aneka. Ya. No, Nana is different. Oh, Nana artinya berbeda. Nana also in Indonesia. Different. Nana is a different. No. So our Buddha know, no, one aggregate loka, 4 aggregate loka, 5 aggregate loka, like that.
Jadi Buddha tahu alam satu agregat, alam 5 agregat, 5 agregat, 1 agregat, 1 aggregate, 4 aggregate, 5 aggregate. alam 4 agregat dan alam 5 agregat. There no aggregate, no 3 aggregate war. Jadi nggak ada alam 2 agregat atau alam 3 agregat, nggak ada. 1 aggregate war is asanya satta war. Asanya satta. Only rupa khanda only. Jadi alam satu agregat itu adalah asanya satta, jadi cuma punya rupa saja di sana. This asanya satta war has no nama, no citta. Only rupa only. Di alam asanya satta itu nggak ada nama, nggak ada cita, nggak ada batin, jadi hanya rupa aja. So to reach that place, we need the 4 jhana. Not easy. Not easy. Jadi untuk terlahir di sana kita butuh jana keempat, ya. Jadi tidak gampang. After entering the 4 jhana, after that I have to discard the mentality. Because the mentality we are feeling dukkha, suffering. So without nama beta like that, they think that time they reach to the they wish to reach the asanya satta. Jadi setelah masuk ke jana 4, kemudian merenungkan batin ya. Karena punya batin ini jadi banyak masalah gitu. Jadi setelah itu nanti bisa terlahir di sana. Yeah, even though nama, hungry also we don't know. And also hot also we don't know, cool also we don't know. Jadi artinya kalau nggak punya batin, kalau nggak punya nama, berarti kita nggak tahu apa itu lapar, nggak merasakan lapar, nggak merasakan panas, dingin, dan sebagainya. Because the sun being, asanya satta being the light without consciousness, without the mind. Karena itu ada makhluk-makhluk yang memang suka alam asanya satta, karena di sana tidak ada kesadaran dan tidak ada pikiran, tidak ada batin. So after that, this 4 jhana karma produce this asanya satta. Nantinya karma dari jana keempat itu akan menghasilkan kelahiran di alam asanya satta. Asanya satta being there, no patisandhi citta, no juti citta. Di alam asanya satta juga tidak ada patisandhi cita ataupun citi cita. Like banana tree, like that. They're not moving, I think. Like banana tree. Jadi di sana itu mereka tidak bergerak, ya. Jadi seperti pohon gitu, nggak bergerak. Pohon pisang kata saya itu. So they are also 500 kappa lifespan. No. Usia di sana 500 kappa. Right? 500 kappa, right? We know. Ada yang tahu nggak? Benar nggak 500 Nobody kappa? complain again. Nobody complain. I right, I think. Kalau nggak ada yang protes berarti mungkin saya udah benar katanya. Well, after 500 kappa, they have to take the another the human being. Jadi setelah 500 kappa berakhir, mereka akan terlahir kembali di alam manusia. And then which karma produce previous before asanya satta, like previous karma produce. Jadi karma yang berbuah itu adalah karma yang sebelum kehidupan di asanya satta ya. So asanya satta being they never do any kusala or akusala. Jadi mereka yang terlahir di asanya satta itu mereka tidak menghasilkan kusala atau akusala yang baru. And also not meditate. Mereka juga tidak bermeditasi. And also not sleeping. Not sleep. Not meditate. Tidak tidur, tidak bermeditasi. Gitu. Yes, such kind of very strange, right? Jadi saya sudah mengatakan alam seperti itu sangat aneh. Buddha knows such kind of world. Jadi Buddha tahu ada alam seperti itu. Nowadays science cannot follow like that. Our science. No. Zaman sekarang ini ilmu pengetahuan nggak bisa mengikuti itu ya, mengikuti hal itu. And also there are also the 4 khanda world. It's a arupa world. Ada juga alam 4 khanda, 4 agregat, yaitu alam arupa. So after 4 jhana, have to reflect. Because rupa, each other fighting. Have to eat every day because the rupa.
So at that time, without rupa is better, just nama. So they reflecting after that, at that time they enter the arupa jhana. Jadi setelah masuk ke jana 4, kemudian merenungkan karena adanya rupa atau tubuh ini, maka timbul banyak masalah seperti ada perkelahian, ada rasa lapar dan sebagainya. Jadi tanpa jasmani lebih baik gitu. Nah, setelah itu nanti akan masuk ke alam arupa. Yeah. Today some sellers say, "Oh, body pain, shoulder pain." I don't like pain because the rupa pain coming. It's a no body, no rupa, other than no pain, right? Jadi hari ini kan ada yogi yang mengatakan badan sakit, badan ini. Nah, berarti kan kata saya itu tanpa jasmani berarti lebih baik. So because this, after entering arupa jhana, and they also wish to reach to the arupa world. Jadi karena itu setelah masuk ke jana 4, mereka juga beraspirasi untuk masuk ke arupa. So to reach arupa world, sotapanna is okay. Already sotapanna can go there any place because they no need to listen again there, so they can continue the arupa world meditation until the around. Jadi kata saya itu kalau terlahir di alam arupa ini, kalau sudah sotapanna itu lebih baik karena mereka sudah tidak perlu mendengarkan dhamma lagi, mereka bisa lanjut berlatih meditasi sampai mencapai tingkat itu. So Putujana, when they reach Putujana at the time, cannot attain any Megaphala because no ear to listen, no eye to see the noble peace or teacher. Jadi kalau masih putujana atau belum mencapai tingkat kesucian, kalau terlahir di alam arupa itu kurang tepat karena di sana tidak punya telinga untuk mendengarkan dhamma, tidak punya mata juga untuk melihat guru-guru gitu. So because there are eight khana, eight kind of khana, which cannot attain nibbana. Among the eight, this arupa was also one, arupa brahma. Ekana, kana is a can attain nibbana. Kana is at the time. Ekana, akana, akana we call ekana, A-K-K-H-A-N-A. Kana is a movement, moment. Can attain nibbana. Akana means this condition cannot reach nibbana. There are eight. Among the eight, arupa brahma also one. Jadi saya menambahkan ada 8 akana ya. Akana ini adalah kondisi di mana tidak bisa mencapai tingkat kesucian. Jadi kalau salah satunya dari 8 akana ini adalah terlahir di alam arupa ini. Have you heard this eight kind of the akana? Ada yang tahu 8 akana ini? Pernah dengar nggak? So this, we are now our Buddha dispensation. We also now can listen Dhamma easily. So this time is out of the eight. This called number 9. Number 9 khana. Number 9 is a can attain nibbana. So 8 is cannot attain. Jadi sekarang ini kan kita sedang di masa Buddha, ajaran Buddha, dan kita juga bisa berlatih ya. Jadi ini disebut khana yang ke-9. There's 9 khana. Khana 9 khana. Number 9. We are meeting number 9. Number 9 can attain. Jadi kita sekarang bukan di 8 itu. Kalau yang 1 sampai 8 itu tidak bisa mencapai tingkat kesucian. Tapi kalau yang ke-9 itu bisa. Kita sekarang ya di 9 yang khana, yang bisa mencapai tingkat kesucian. Have you heard? Who know this 8 cannot attain nibbana? Ada yang tahu nggak 8 ini yang tidak bisa mencapai nibbana apa aja? Milida. So when Buddha appeared on the wall, at the time this person reached to the 3 apaya wall: hair, hungry ghost, pitta, and animal. These 3 cannot attain nibbana. Even the Buddha appeared on the wall. Jadi
Walaupun Buddha muncul di dunia, tetapi kalau seseorang itu terlahir di 3 alam penderitaan, seperti neraka, alam binatang, atau alam hantu kelaparan, jadi bagi mereka yang terlahir di alam penderitaan itu, meskipun Buddha ada, mereka tidak bisa mencapai tingkat kesucian. Okay, number 4. This person reached in Pichantolija Desa. Buddha Sadhana cannot reach such kind of the place like that very far, like maybe like the northern North Pole, like that. North Pole and Indonesia island cannot reach this dispensation. Such kind of place they reborn as human being. Terus yang keempat, kalau terlahir di tempat yang dimana tidak terjangkau ajaran Buddha itu, meskipun Buddha ada ya, misalkan di Kutub Utara, ya, terlahir di Kutub Utara, atau terlahir di Indonesia tapi di pulau-pulau terpencil gitu yang dimana ajaran Buddha nggak masuk, nah itu nggak bisa. So number 5, Miccha Ditti, he has wrong view. Yang kelima, dia punya pandangan salah, Miccha Ditti. Now number 6, Diga Yuga, Arupa Brahma. Cannot. Ya, yang keenam itu yang tadi, yang terlahir di alam arupa, Brahma. So number 7. Number 7 is Duhituka born. Do you know? Duhituka, two-rooted born. Two-rooted born is no wisdom in the Bodhisattva. Such a person cannot attain. Yang ketujuh itu dia cuma punya, dia terlahir sebagai Dwi Hetuka. Jadi artinya Patisandinya itu tidak ada kebijaksanaan. How many percent already? 7. This 7, even though Buddha appear on the world, this 7 cannot attain. Jadi kan total ada 7. Jadi dari 7 itu meskipun Buddha ada, terlahir meskipun Buddha ada di dunia, jadi 7 macam orang ini tidak bisa mencapai apa-apa. Okay, number 8. Trihetuka born. Three-rooted born. But at the time, Buddha not appear. Yang ke-8, meskipun terlahir sebagai makhluk Tihetuka, tetapi saat itu Buddha tidak ada. So among the 8, Arupa Brahma also one, right? Jadi di antara 8 ini salah satunya adalah Arupa Brahma. So now this time is not 8, among out of 8. So this called Buddhopada Navama Khanda. Buddha appear on the world. This is number 9. Number 9, the opportunity condition. Jadi sekarang ini kan Buddha ada, berarti kita tidak ada di antara 8 jenis ini ya. So to meet such kind of condition not easy, because all of you are very lucky now. Very, very lucky. Not easy to meet such kind of condition. Jadi untuk mendapatkan kondisi atau kesempatan yang seperti ini, di mana ada Buddha Sasana itu sangat susah kata saya itu. Jadi kita semua di sini itu sangat beruntung sebenarnya. So Buddha also appear on the world. You also the three-rooted, possible to attain Nibbana easily. Jadi kondisi sekarang ini Buddha sudah muncul di dunia, ajarannya masih ada, dan kita juga terlahir sebagai 3 akar. Jadi ada kesempatan untuk mencapai tingkat kesucian. But among the three-rooted person, a few only can meditate in Dhammasarina. Very, very few. Di antara mereka yang terlahir sebagai 3 akar itu, hanya sedikit yang bisa bermeditasi di Taman Sari ini. Jadi sangat sedikitnya. In Indonesia, how many million? 265 millions. 265 millions. We have no 265 people here. Jadi kata saya tahu di Indonesia kan jumlah penduduknya 265 juta. Sedangkan orang yang di sini yang bermeditasi nggak ada 265 orang gitu. So among the 1 million, one meditate. At the time, Dhammasari, we had 265 people. Right? Jadi kalau misalnya 1 dari 1 juta orang bermeditasi,
Berarti di Taman Sari bisa ada 265 orang yang meditasi di sini. So because very few only reach to Tamasari. Ya, jadi oleh karena itu dari perhitungan itu berarti kan kita bisa mengambil kesimpulan hanya sedikit yang bisa bermeditasi. Okay, because you are very lucky now. Karena itu kalian sangat beruntung, kita sangat beruntung kata saya. Because your parami are now maybe ready to ripen. Mungkin parami kita sekarang sudah siap untuk membuahkan hasil kata saya. Only you need to make effort. Jadi kita hanya perlu berusaha aja. Okay, don't lazy. Every morning wake up early morning. Jadi jangan malas, pagi-pagi harus bangun pagi. Okay, continue. Buddha also know the fine aggregate world also. No. Selanjutnya Buddha juga tahu alam 5 agregat. And also fine aggregate world also some Brahma had know the Kaya Pasada, know the Kana Pasada, know the Jiva Pasada. Some Brahma had no Kaya Pasada. Touching also they don't know. They no need to eat, so no Jiva Pasada. They cannot get somewhere, no Kana Pasada. Only the Sekjaku Pasada and Sota Pasada. So Buddha know, or in Jama has 2 Pasada only. And human being has 5 Pasada. Sota, Jaku Sota, and Hadyavatu is not Pasada. Hadyavatu is not Pasada. There are 5 Pasada, right? Among the 5 Pasada, Jaku Pasada and Sota Pasada only. But base is 3 base. Hadyavatu. But Hadyavatu is not Pasada. Just base only. Jadi Buddha juga tahu ya, kalau para Brahma itu mereka hanya punya 2 sensitivitas dari 5 sensitivitas, dari sensitivitas mata, telinga, hidung, mulut, dan lidah dan sentuhan ini. Jadi Brahma itu cuma punya sensitivitas mata dan telinga saja. Jadi kalau mereka disentuh tuh nggak merasa disentuh. Mereka juga nggak ada penciuman, nggak bisa mencium gitu ya. Nggak ada indera perasa juga. Indranya ada, mungkin nggak berfungsi sebagai perasa gitu. Nggak ada sensitivitas rasa. Jadi cuma ada 2 sensitivitas saja, pas ada. So Buddha, Brahma, Brahma no need to eat. Their food is a piti pekha. They enter jhana only. At the time they can get piti. They eat piti. Jadi kata saya tahu Brahma itu tidak butuh makan ya. Mereka hanya perlu makan piti. Jadi mereka cukup masuk ke jhana dan dari piti aja mereka sudah cukup. So because some jhana person, jhana yogi, who can enter jhana, they can stay in the jhana the whole day without eating because they have piti. Ya, oleh karena itu bagi para yogi yang bisa masuk jhana, jadi mereka bisa bermeditasi masuk jhana sepanjang hari tanpa makan karena mereka punya piti. But human being cannot enter jhana more than 7 days, I think. Because jhana can enter many days. Tetapi untuk manusia tidak bisa masuk jhana lebih dari 7 hari ya. Tapi untuk Brahma itu mereka bisa masuk sangat lama sekali bisa. Do you want to enter jhana without eating? Kalian mau masuk jhana tanpa perlu makan? So kitchen may be very happy maybe. Kitchen. All people enter jhana, there no need kitchen. Jadi kalau semua bisa masuk jhana, mungkin orang dapur sangat senang kata saya dah. So nggak perlu makan. Everyday kitchen very busy, right? Maybe 2 or 3 days or enter jhana 2 or 3 holiday like that, kitchen holiday. Jadi kata saya tahu sekarang ini kan di dapur sangat sibuk setiap hari ya. Jadi kalau misalkan bisa 2-3 hari semuanya masuk jhana, berarti orang dapur 2-3 hari itu libur, nggak usah masak. So we cannot enter jhana, we can do only detox only. Without eating 5 days, 6 days, detox. Ya. Jadi kata saya tahu, kalau kita nggak bisa masuk jhana, berarti kita hanya bisa detox saja. Jadi kalau detox itu kan nggak makan juga puasa. Yeah, after that 3 months we will do detox, no?
Jadi setelah retret 3 bulan ini nanti kita akan ada detox ya. Detox itu buang racun. The kitchen not busy. Kalau detox itu biasanya dapur itu nggak sibuk. Okay, so it's this is number 4. Anika dhatu, nana dhatu, loka knowledge. Itu tadi adalah pengetahuan yang keempat. Aneka dhatu, Nana dhatu, loka. anadhatu loka. Pengetahuan aneka dhatu, anadhatu loka. Number 5. Satana nana di mutikata. Buddha no satana nana di mutikata. Satana is being. Satana, living beings. Nana di mutikata. Different attention. Different inclination. Okay, inclination beta. Different inclination. One people different. Some are superior inclination. Some people are lower inclination. Like that. Jadi yang kelima ini Buddha tahu watak ya. Watak tiap-tiap orang ya. Berbeda-beda punya. Setiap orang punya watak yang berbeda-beda. Ada yang superior, ada yang inferior. Some people they always want to offer to other. Some people they only keep he want to keep always not offer. Different people like that. Buddha knew. Oh, these people are very easy to dana to other. These people are difficult to offer his property to other. He is stingy person. He is a dana person. Buddha knew. Jadi ada beberapa orang yang sangat mudah berdana, dia sangat dermawan. Tapi ada juga orang yang sangat pelit, dia cuma maunya makan sendiri gitu, makan sendiri. Buddha know who is an inferior inclination, who is a superior inclination. Jadi Buddha tahu seperti ada yang wataknya itu superior, ada yang punya watak inferior, yang wataknya pelit dan sebagainya. And also Buddha know dhatu sawa sansandati. Dhatu sawa sansandati. People are each other, they are associate. Same inclination only can associate. Like Devadatta and his follower has as inferior inclination. So they are follow the Devadatta. And also Sariputta and Moggallana follow the Buddha. Because different inclination. So same inclination only can associate each other. Jadi yang selanjutnya Buddha juga tahu kalau mereka yang berkumpul ya, jadi satu grup itu biasanya mereka yang punya wataknya itu mirip, yang sama gitu. Jadi seperti Devadatta dan pengikutnya itu biasanya watak-watak itu mereka wataknya itu inferior, jadi sama. Terus ada misalkan Sariputta, dia nggak akan ikut Bante Devadatta karena wataknya berbeda. Bante Sariputta dia ikut Buddha karena wataknya lebih condong ke sana, yang superior gitu. So in our bhikkhu also like that. Meditator associate with the meditator. And Priyati Lana associate with the Priyati Lana. Di kehidupan bhikkhu juga seperti itu ya. Biasa meditator akan berkumpul sesama meditator. Mereka yang suka belajar pariyati itu akan berkumpul sesama yang suka belajar gitu, yang suka belajar dhamma gitu. So we are associate with the volunteer. Jadi kalau yang wataknya Wayawaca, dia akan berkumpul dengan para volunteer, relawan. The one who want to talk, associate with the who want to listen. So talk, the one who want to talk and the one who want to listen very much. You want to talk, another person he want to listen. Jadi kalau ada yang suka ngobrol, suka cerita, biasanya akan cocok dengan mereka yang suka mendengarkan gitu. So talking made the problem for yogi, no? Talking made the many problem. Talking. Nah. Kalau banyak bicara itu biasanya menimbulkan masalah. Even those atejana, if talking, very easy to drop. Very easy. Walaupun sudah punya jana,
Tapi kalau bicara itu sangat gampang jananya itu jatuh. Okay, this called Satana Nana Adimuktikata knowledge. Nana Adimuktikata. Itu tadi namanya Satana Adimutitata, pengetahuan itu ya. Okay, number 6. Number 6 jnana is Iriya Parapariyati. Iriya. Yang keenam namanya Indriya Paropariyati. Iriya meaning is beings each other not the same. No? Some area are nearly ripened. Some area are very, very far to ripen. Area meaning is a opinion area, like Western faculty. Or Sat area, they are Saddha faculty, Sadi. Some people mindfulness very weak. Some people mindfulness very powerful. This is called area. There are 5 areas. You know? Saddha, Viriya, Sati, Samadhi, Panya. 5 area, 5 controlling faculty. This 5 controlling faculty, who is weak, where is a powerful Buddha? Jadi Buddha juga tahu apa sih bahasa Indonya? Ya, pokoknya Buddha tahu dari 5 ini ada sadda, ada keyakinan, ada usaha dan sebagainya. Itu Buddha tahu tiap-tiap orang ini mana yang sudah mau sudah kuat gitu dan sudah mau berbuah gitu. Buddha tahu. Ada yang misalnya ada orang yang pada saat meditasi itu mindfulness-nya itu kurang gitu, kesadarannya itu kurang kuat. Tapi ada yang orang itu kesadarannya itu kuat, nah gitu seperti itu. So depend on this, using this knowledge, Buddha know, or this person maybe today maybe attain nibbana. This person tomorrow. This person this week. This person this year. Or this person cannot get this life. Buddha know like that. Jadi karena punya pengetahuan tuh, jadi Buddha bisa tahu ya seseorang itu apakah dia akan mencapai nibbana hari ini, atau dia akan mencapai nibbana minggu depan, atau tahun depan, atau dia nggak akan mencapai nibbana di kehidupan ini juga. Dia tahu semua beliau. So generally there are 4% only. 4% only. Among the 4, which percent are you? Jadi secara umum ada 4 macam orang ya. Dari 4 macam ini, Anda termasuk jenis yang mana? Number 1 is Ukati Tinyu. Ukati Tinyu is like the lotus, already coming out from the water, already reached above the water, and also waiting for the sun. The sunshine touch this lotus bloom. Such kind of person called Ukati Tinyu. This person only to listen Dhamma, in bleak Dhamma. One stanza also enough. Listening one stanza from Buddha, immediately bloom, attain Nibbana. Jadi orang yang jenis pertama ini, tadi bahasa palingnya saya lupa. Tapi dia itu bagaikan bunga lotus yang sudah keluar dari airnya, sudah muncul dari kolam. Jadi dia hanya menunggu matahari aja, begitu kena sinar matahari sedikit, langsung mekar gitu. Jadi itu seperti orang yang begitu mendengarkan Dhamma satu bait aja, langsung mencapai Nibbana, langsung tercerahkan. So Buddha time, Sariputta listening half stanza only, not one stanza. Yedama hetu bhava tesan hetu tathagato aha. At the time, attain Sotapanna. Jadi Bante Sariputta itu pada saat mendengar bait, belum satu bait, tapi cuma setengah bait aja yang tadi dibacakan oleh saya Dao, cuma beberapa kalimat tuh, di akhir kalimat tuh Bante Sariputta udah mencapai Sotapanna. So after listening from the Buddha, and Sariputta also shared Dhamma to the Moggallana. Moggallana to be Kolita. At that time, Sariputta recite Yedama hetu bhava tesan hetu tathagato aha. At that time, Moggallana also attained Sotapanna. Jadi setelah Bante Sariputta itu mencapai Sotapanna, kemudian dia juga membacakan bait yang sama itu kepada Moggallana.
Dan baitnya pada saat yang sama seperti yang tadi saya Daud bacakan, di akhir bait di akhir kalimat itu juga Moggallana mencapai tingkat Sotapanna juga. So another person is Bahiya Darusiya. Buddha say, Dete Detamatan Bodhisati Sute Sutamatan Bodhisati Mute Mutamatan Bodhisati. After that, Vinyane Vinyanamatan Bodhisati. Only 4 sentences only. And attain Arashit. Very quick. Bahiya Darusiya. Not yet ordained at the time, just layman. Just layman is at the time he wearing the wooden cover only, no cloak at the time. After that, he went to ordain the request. At the time, Buddha said, please touch him the rope and bow. Touching rope and bow at the time, he died. Jadi di zaman Buddha juga ada seorang umat awam petapa. Dia namanya Bahiya Darusiya. Pada saat itu dia cuma mendengarkan 4 kalimat Dhamma dari Buddha aja yang tadi saya sudah bacakan. Dari 4 kalimat itu selesai, kemudian beliau langsung mencapai tingkat kesucian arahat. Nah, pada saat itu beliau itu kan menggunakan kulit pohon ya. Dia mengenakan kulit pohon, dia nggak pakai kain. Pada saat itu beliau minta ditabiskan jadi bhikkhu. Kemudian Buddha mengatakan, cari jubah, nanti akan saya tabiskan. Nah, pada saat mencari jubah ini, Bahiya ini meninggal. So when Sariputta Moggallana and Kautinya request a bhikkhu ordination and Samanera ordination, at the time bhikkhu can call the Ehi bhikkhu. At the time, robe and bow automatically reach to the body. A layman cloth disappear and robe and bow automatically reach. But Bahiya Darusiya, Buddha cannot call Ehi bhikkhu because previously he never offered the bow and robe. Jadi saya tahu menambahkan kenapa Bante Sariputta atau Bante Kondanya itu pada saat minta ditabiskan jadi bhikkhu, pada saat itu Buddha hanya mengucapkan Ehi bhikkhu gitu. Kemudian otomatis baju umat awam mereka itu akan otomatis hilang berganti jadi jubah bhikkhu dan ada patanya juga. Nah, kenapa pada saat itu Bahiya Darusiya itu pada saat minta ditabiskan jadi bhikkhu itu Buddha tidak mengucapkan Ehi bhikkhu karena kehidupan sebelumnya itu Bahiya Darusiya itu tidak pernah mendanakan jubah. Itu. Jadi kalau kehidupan sebelumnya belum pernah mendanakan jubah, jadi nggak bisa dipanggil Ehi bhikkhu. So Ehi bhikkhu is in Buddha time only possible. Nowadays not possible. And although layman cloth disappear, no need to find because they never destroy again. They no need the layman cloth. So disappear. Permanently disappear layman cloth. Jadi ordinasi dengan cara Ehi bhikkhu itu hanya bisa terjadi kalau Buddha masih ada. Zaman sekarang sudah nggak mungkin ya. Jadi kata saya tahu lebih bagus seperti itu karena baju umat awamnya kan otomatis hilang. Jadi permanen dia akan ordain itu permanen, nggak mungkin lepas juga karena baju umat awamnya sudah hilang semua. Okay, awesome Nida, you throw away your clock. Jadi saya mengatakan semua Samanera juga sekarang buang semua baju kalian ya, baju umat awamnya dibuang. If throw away, no need to destroy. Jadi kalau baju umat awam sudah dibuang maka nggak akan lepas jubah. For robe, no, don't worry, we have a lot of many cell robe. We have many cell robe, very rich Dhammasari. Jadi kata saya tahu untuk jubah ini nggak usah takut kekurangan karena di sini sangat banyak jubah ya. Di Taman Sari ini sangat banyak yang mendanakan. So Bahiya Darusiya, he I mean data mata bodhisati. If you see, you understand, you are seeing. Buddha say like that. At the time he attained Arashi. If you see, you understand, I just seeing only. Jadi kalimat yang membuat Bahiya Darusiya ini mencapai tingkat kesucian arahat itu kata-katanya seperti ini.
terjemahannya ya. Kalau kamu lihat, maka kamu sadar kalau kamu sedang melihat. So this meaning very deep. According to Abhidhamma, Jakku Vijnana has no loba dosa moha. Because this Jakku Vijnana time only one consciousness and seven Chitisika only. At the time, among the 8 meta formation, no loba dosa moha. In the same way, you have to try always to become no loba dosa moha. This meaning. Jadi artinya itu, arti kalimat itu sangat dalam. Jadi artinya itu kalau kesadaran mata ini sebenarnya tidak ada loba dosa moha secara abhidhamma itu. Jadi artinya kita harus selalu berusaha supaya tidak selalu muncul loba dosa moha. So after eye consciousness, Sampadichana, Santirana, Votapana, Avdata, Javana. So Javana time possible, Kusala or Akusala. At that time, trying to be aloba adosa amoha holy. No loba dosa moha. This meaning. Ya, jadi setelah jadi loba dosa moha itu cuma muncul pada saat jawana aja ya. Jadi oleh karena itu Sayadaw mengatakan cobalah untuk selalu aloba adosa dan amoha. So meaning is very deep, but Bahia Dausya can understand because previous parami. Jadi walaupun artinya itu sangat dalam, tetapi Bahia Darusia ini bisa mengerti. Itu disebabkan oleh parami di kehidupan lampau. So his parami is 100,000 kappa ago. 100,000 kappa ago starting this parami. Jadi paraminya itu dimulai dari 100.000 kappa yang lalu. So your parami come from where? Your parami starting from where? Saya tanya parami Anda itu mulai dari kapan? So nearest goal is Kassapa Buddha time. Bahia Darusiya as bhikkhu, he practiced diligently a lot. Diligently. Jadi penyebab yang terdekatnya itu karena pada saat zamannya Buddha Kassapa, Bahia Darusia dia menjadi bhikkhu dan dia berlatih itu sangat tekun. So they have 7 bhikkhu stay together. So after later time of Kassapa Buddha, after seeing some bhikkhu and proper practice, they are very samvika. So we shall go to the mountain and we shall practice diligently, intensive retreat like that. Intensive retreat meaning is we are not go down again. We will stay there. We attain nibbana or we will die like that. Two way. If we will attain nibbana or we may die. We never come back from the mountain. So these seven bhikkhu, they each other make agreement. They climb the mountain. After that, all ladder they throw away. Cannot go down. Cannot climb back. Cannot go down again. 7 bhikkhu. No, they are friends. 7 bhikkhu. Jadi pada saat itu bhikkhunya ini mereka ada 7 orang, termasuk Bante Bahia Darusia ini ya, calon Bante Darusia. Pada saat itu zaman Buddha Kassapa mungkin sudah meninggal. Mungkin ya sudah meninggal. Jadi pada saat itu mereka melihat bhikkhu-bhikkhu sudah banyak yang moralnya sudah menurun. Silanya sudah menurun. Akhirnya mereka timbul desakan batin. Dan akhirnya mereka memutuskan untuk berlatih dengan intensif. Maksudnya intensif ini mereka memutuskan untuk meditasi ke atas gunung dan tanpa balik gitu. Artinya mereka kalau hanya akan mencapai, jadi pilihannya cuma 2. Apakah dia akan mencapai nibbana atau mati gitu. Jadi mereka bertekad seperti itu. Caranya itu mereka naik ke gunung, setelah naik ke gunung, tangga untuk naik ke gunung itu atau alat daki itu semua dibuang. Akhirnya mereka nggak bisa turun lagi. Akhirnya mereka semua di sana, 7 orang. So they are very brave. They are very brave. No, these 7 bhikkhu, they are very brave. They not blame any food. No, they not blame any food. And also no kapiya also follow. Jadi saya mengatakan 7 orang bhikkhu ini mereka sangat berani. Jadi mereka tidak
membawa makanan sedikit pun dan tidak ada kaki yang ikut. When they reach the Tall Mountain, they all meditate without talking. Intensive retreat like that. Jadi setelah mereka mencapai di puncak gunung itu, mereka semua langsung mulai bermeditasi tanpa berbicara. Jadi intensive retreat ya. Because they already can practice vipassana at that time. Karena pada saat itu mereka semua sudah bisa melatih vipassana, sudah tahu caranya. This means they already enter jhana. They at that time vipassana level. Itu artinya mereka sudah bisa masuk jhana. Jadi mereka sudah bisa bervipassana. And then the first day, one bhikkhu attained arahantship. Di hari pertama, salah satu bhikkhu mencapai tingkat kesucian arahat. So after attaining arahantship, he reflect, or other 6 bhikkhu not yet attained. Okay, I will Pidapada. He fly the sky using the psychic power, and he Pidapada and he bring food and offer. Other than this 6 bhikkhu not accept. Also, we are not agreement after attaining the one who attain arahantship or who attain any megaphala after the Pidapada and offer to other. Such kind of food is we are not agreement. Our agreement is if we are attain nibbana or we die only. We will accept other food. We had no agreement. Understand? Jadi di hari pertama kan salah satu bhikkhu mencapai tingkat kesucian arahat. Setelah mencapai tingkat kesucian arahat, dia melihat ke-6 bhikkhu yang lain masih belum mencapai apa-apa. Jadi karena itu Bante Arahat ini dia pun terbang dengan kekuatan batin ke desa Pindapata. Setelah itu dia terbang kembali lagi ke puncak gunung itu dan dia berniat untuk mendanakan makanan itu ke bhikkhu yang lain. Tetapi pada satu bhikkhu yang lain juga mereka mengatakan, oh sahabat, dia bilang ya, kesepakatan kita tidak seperti itu. Kita coba sepakat kita di sini hanya akan mencapai nibbana atau akan mati. Jadi tidak ada kesepakatan kalau ada yang sudah mencapai tingkat kesucian arahat, maka dia akan membawakan makanan untuk kita. Nggak ada kesepakatan seperti itu. Artinya mereka menolak makanan itu. So at that time only one day over. Only one day. At that time maybe they a little bit hungry maybe. I thinking like one day not yet eating, right? At that time maybe this big little bit hungry maybe. But they not accept. They continue intensive retreat. Jadi saya mengira itu karena itu masih hari pertama ya. Jadi kalau hari pertama seharian nggak makan, mungkin mereka laparnya itu nggak terlalu lapar, masih sedikit agak lapar gitu ya. Tapi pada saat itu mereka nggak terima makanan itu dan mereka melanjutkan retreatnya secara intensif. Maybe in the mountain no toilet, I think no dining hall, no toilet, just meditate only. Jadi di puncak gunung itu juga tidak ada ruang makan, tidak ada toilet. Nah, jadi di sana itu hanya bermeditasi aja. If they eat, they need a toilet also, right? Jadi kalau mereka makan, maka mereka juga perlu ke toilet gitu. So no toilet, no food. So they continue. At the second day, another bhikkhu attained anagami and also can fly. He also take Pidapada and he also bring food for another 5%. And also the 5% do accept. Very brave. Even they hungry, they do accept. Jadi itu kan hari pertama. Setelah itu di hari kedua, salah satu bhikkhu mencapai tingkat kesucian anagami. Dia pun punya kekuatan batin. Akhirnya bhikkhu ini juga sama. Setelah mencapai tingkat kesucian anagami, dia pun terbang dengan kekuatan batin, Pindapata di desa, kemudian membawa makanan kembali untuk dikasih ke 5 bhikkhu yang lain, sisa 5 bhikkhu ya. Pada saat itu juga kelima bhikkhu ini tidak mau terima makanan itu. Jadi kata Sayadaw, mereka itu sangat berani dan tekadnya sangat kuat. So this Arahant bhikkhu also go away other place.
because he cannot have. The Anagami bhikkhu also, after knowing they not accept my food, he also left for another place. Jadi tadi yang bhikkhu yang sudah mencapai tingkat kesucian arahat itu, setelah tahu kalau teman-temannya ini tidak mau menerima makanannya, dia juga pergi dari tempat itu karena dia nggak bisa apa-apa, nggak bisa membantu mereka juga. Akhirnya dia pergi dari sana. Terus yang sudah mencapai tingkat kesucian anagami juga sama. Makanannya juga nggak terima, dia juga nggak bisa apa-apa, nggak bisa bantu mereka. Akhirnya dia juga pergi dari sana. So Anagami bhikkhu, after pass away, he became the Brahma, Anagami Brahma. Jadi bhikkhu yang sudah mencapai anagami itu, pada saat meninggal, dia terlahir di alam Brahma, di alam Brahma, anagami Brahma. So the remaining 5 bhikkhu, without attaining any Megaphala, they pass away on the tall mountain. Sisa 5 bhikkhu yang lainnya itu, mereka tanpa mencapai apa-apa, mereka meninggal di atas puncak gunung itu. So among the 5, the Bahya Darusiya is one. Jadi di antara 5 bhikkhu ini, salah satunya adalah Bahya Darusiya ini. So between the Kassapa Buddha dispensation or Gautama Buddha dispensation, very, very far. So many life, Bahya Darusiya also, Deva and human. At the time, the friend, Anagami Brahma, always looking, watching, our friend aware now. Like that. Jadi di antara zaman Buddha Kassapa dan Buddha Gautama kan sangat jauh ya, waktunya itu. Jadi Bahya Darusiya ini selama itu juga dia selalu terlahir di alam yang bahagia aja, alam manusia atau alam dewa antara itu. Dan bhikkhu yang sudah mencapai anagami itu, ya Brahma anagami itu, dia juga selalu memperhatikan teman-temannya ini. Terlahir di mana, dia selalu memperhatikan mereka. So when our Gautama Buddha appear in the world, and then this Anagami Brahma encourage this Bahya Darusiya to meet Buddha. Jadi pada saat Buddha Gautama muncul di dunia, jadi Brahma anagami ini, dia yang mendorong Bahya Darusiya ini untuk ketemu Buddha. So because we need the Brahma friend. Jadi kata Sayadaw, oleh karena itu kita butuh teman Brahma. Hey, do you need any friend? Jadi Sayadaw bertanya, Anda butuh nggak teman seperti itu? So because I chant every day Mahasamya Sutta to make friend with the Brahma. Jadi oleh karena itu Sayadaw setiap hari baca Mahasamya Sutta supaya bisa berteman dengan para dewa dan Brahma. Okay, this is number 1%. Okay, continue. Only just listen the implicit tomato. Jadi itu adalah jenis orang yang pertama ya, hanya mendengarkan Dhammato secara singkat saja. Number 2%, Vipin continue. They need the detailed tomato, like Dhammacakka Patana Sutta. At the time they can attain. Jenis orang yang kedua itu dia butuh dengar Dhammato secara detail ya. Misalnya di Dhammato yang detail itu seperti Dhammacakka Patana Sutta. Jadi setelah mendengar Dhamma yang detail, dia bisa mencapai tingkat kesucian. Like the Kodinya, Venerable Kodinya, and also the Khema, Bhikkhuni Khema, Buddha time. Khema theory. Jadi contohnya seperti Bante Kondanya dan Bhikkhuni namanya Khema theory. And also the prince Nanda wife, Janabada Kalayani. She also Dhammato attain the Nibbana. Dan juga istri dari Pangeran Nanda namanya Janapada Kalyani, pada saat mendengarkan Dhammato, dia juga mencapai tingkat kesucian. Because husband already ordained, so wife also very boring. So okay lah, I also ordained. Karena pada saat itu suaminya Pangeran Nanda itu sudah ordain menjadi bhikkhu. Dan akhirnya istrinya juga merasa bosan di rumah, akhirnya dia bilang, oke lah, saya juga akan ordain. So because husband very important. Husband never disfruit, the wife also maybe ordain one day. Jadi Sayadaw mengatakan suami itu sangat penting. Jadi kalau suami nggak pernah lepas jubah, ya mungkin istri juga bisa ikut gitu.
This Mahasamaya Sutta time also, Savatthi Kapilavatthu side 250 candidate, Koliya side 250 candidate, they ordain because the king according to the king arrangement. This 500 people become the Arahant in the Mahasamaya Sutta day. At that time also their wife also ordain later. 500. All 500 wife also they ordain because their husband already attained Arahantship. Jadi yang di Mahasamaya Sutta itu kan ceritanya ada 250 bikku, 250 orang yang dari calon bikku yang dari pihak Kapilavatthu dan 250 dari pihak Koliya. Jadi mereka itu diorden jadi bikku itu atas perintah raja, bukan atas niat sendiri ya. Jadi mereka disuruh raja orden 250, total 500 bikku. Mereka menjadi bikku, ada akhirnya mereka mencapai tingkat kesucian arahat. Nah setelah itu juga istri-istri mereka juga akhirnya orden juga jadi bikuni kan. Karena suaminya juga sudah mencapai tingkat kesucian arahat. So this 500 bhikkhu also beginning they are very boring. They want to destroy because they ordain is because the forced by the king, not their desire. So because they are very boring and every day the wife also sending message using the WhatsApp maybe. Sending message to destroy quickly. At the time Buddha know all our bhikkhu cannot meditate. So at the time Buddha blamed all 500 bhikkhu to the Himalaya. Himalaya at our maybe Himalaya mountain. So Himalaya mountain and their Kapilavatthu is a little bit far. No? A little bit far. So Kapilavatthu is near Lumbini like that. Now we visited 2 months ago. Kapilavatthu is even though the foot of the Himalaya but very far. Himalaya and Kapilavatthu very far. No. So at that time Buddha blamed 500 bhikkhu. At that time no aeroplane. So Buddha used his second power. He touching. Buddha touching by his hand. Each other touching 500 bhikkhu. And they can fly. Very, very amazing this also. How to fly, I don't know. No? Other than no aeroplane. They reach Himalaya. Just touching only. Each other touching. They are connection like that. And then they all can fly in the sky. Jadi diceritakan kalau 500 bikku itu awalnya itu juga mereka merasa bosan dengan kehidupan kebikuan karena mereka sebenarnya menjadi bikku itu bukan atas keinginan sendiri tapi karena di atas perintah raja ya mereka jadi bikku. Dan yang kedua karena istri mereka juga selalu menghubungi mereka, selalu kirim pesan kapan lepas jubah, akhirnya mereka juga bosan gitu kan. Nah akhirnya Buddha tahu bikku-bikku ini semua ini tidak bisa bermeditasi. Jadi oleh karena itu Buddha tahu itu, maka Buddha pun membawa mereka dari Kapilavatthu itu, membawa mereka ke Gunung Himalaya. Dari Kapilavatthu ke Gunung Himalaya itu kata Sayadaw sangat jauh. Karena Kapilavatthu itu dekat sama Lumbini. Jadi 2 bulan yang lalu Sayadaw sudah mengunjungi Lumbini itu. Ternyata meskipun Kapilavatthu itu di kaki Gunung Himalaya, ternyata untuk ke puncaknya itu masih sangat jauh. Dan di zaman Buddha juga tidak ada pesawat. Jadi caranya Buddha membawa mereka ke Kapilavatthu adalah dengan kekuatan batinnya Buddha. Jadi caranya itu Buddha menyentuh satu biku dan kemudian biku yang lain itu saling bersentuhan. Yang penting itu ada koneksi ya, yang pegangan gitu. Nah dengan cara begitu Buddha dengan kekuatan batinnya itu mengangkat mereka semua 500 biku itu terbang ke angkasa, ke Gunung Himalaya. So 1 month ago, right? We go the Himalaya that we use an aeroplane. we fly the aeroplane or we use a car like that. So Buddha time at the Himalaya no internet. So cannot send message. Cannot so the wife cannot send a message at the time. At the time this all bhikkhu are very secluded, very seclusion. Kaya Viveka, Citta Viveka. And Buddha gave many sutta, 5 sutta in it. And the Himalaya is very beautiful like that. Many flower bloom like that. After seeing the Himalaya condition, they change their mind. And they are very happy and they attain the
Sotapanna, Megaphala. And also they can get second power also. Jadi dari Kapilawatu ke sana kan sangat jauh ya, ke Gunung Himalaya. Dulu saya tahu dari Lumbini ke Gunung Himalaya itu juga menggunakan pesawat atau pakai mobil juga bisa, tapi sangat jauh ya. Jadi Buddha tahu kalau mereka di Kapilawatu itu selalu dapat kirim pesan dari istri-istri mereka. Tapi Buddha tahu kalau di Gunung Himalaya itu mungkin nggak ada internet, jadi istri nggak bisa kirim pesan, dan akhirnya mereka itu bisa terpencil merasa terpencil secara tubuh dan secara pikiran juga terpencil. Dan di Gunung Himalaya juga pemandangan di sana sangat bagus, sangat alami. Dan di sana itu akhirnya mereka merasa happy, merasa senang. Akhirnya pikiran mereka pun berubah, dan akhirnya mereka bisa mencapai tingkat kesucian Sotapanna. Now the Himalaya many place already reach internet. Our Dhammadayata power also has internet. Kata saya itu zaman sekarang di Gunung Himalaya pun internet sudah masuk ya. Bahkan di tempat monasteri Dhammadayada, yang tempat saya dahulu ke sana itu sudah ada internet juga. So after come back from the Himalaya using their power. So going time Buddha power. Come back time their old power, they flying in the sky. Jadi yang ke-500 bhikkhu itu setelah mencapai tingkat kesucian Sotapanna, mereka juga punya kekuatan batin gitu ya. Jadi tadinya pergi ke Gunung Himalaya itu kan dibantu oleh kekuatan batin Buddha, harus dibantu. Baliknya itu mereka sudah bisa terbang sendiri, nggak usah dibantu Buddha. So after attaining Sotapanna, not dangerous. Buddha knew they already attained Sotapanna. Even those while sending message also no problem. So after come back to Kapilavatthu, and then Buddha gave instruction to continue meditation. So Mahasamaya day, all 500 attain Arahant. Jadi setelah mencapai tingkat kesucian Sotapanna, maka Buddha pun tahu bahaya sudah jauh berkurang, ya. Sudah hampir tidak ada bahaya lagi. Meskipun mereka balik ke Kapilawatu dan istri-istri masih menghubungi suaminya itu, jadi Buddha tahu karena mereka sudah mencapai tingkat kesucian Sotapanna, jadi aman gitu. Nah di sana Buddha masih melanjutkan memberikan Dhammatalk, suta-suta, dan di hari Mahasamaya ke-500 bhikkhu itu semuanya mencapai tingkat kesucian Arahat. So that day, very new 500 Arahant and Buddha's day. At that time, Deva and Brahma from 10,000 Chakavala, Deva and Brahma, they gathering to see the Buddha and Sangha. So that day called Mahasamaya day. Jadi di hari ke-500 bhikkhu itu baru mencapai tingkat kesucian Arahat. Mereka kan Arahat yang baru ya. Nah pada saat itu juga para dewa dan Brahma dari 10.000 alam semesta, mereka memutuskan untuk mengunjungi Buddha di tempat 500 bhikkhu dan Buddha itu berada. Nah, di hari itulah disebut Mahasamaya Sutta, hari Mahasamaya. So later, Mithila Gautami, our stepmother Gautami want to ordain. At that time, this 500 wife also want to ordain. 500 wife. No, later. Kemudian setelah itu nanti ada namanya Gotami ya, itu ibu angkatnya dari Pangeran Siddhartha. Nah, pada satu dia mau ditabis juga. Dan pada satu juga ada 500 wanita yang mau ikut dia ditabis gitu. So because they request Buddha accept the bhikkhuni sasana. Karena itu mereka meminta kepada Buddha untuk menerima bhikkhuni, At that time, Buddha father Suddhodana, King Suddhodana also already passed away, becoming the Arahant. Layman Arahant, no? Buddha father is a layman, not ordained. Layman Arahant. Jadi pada saat mereka minta ditabis jadi bhikkhuni itu, pada saat itu
suaminya itu ayah Sudodana. Raja Sudodana itu sudah meninggal. Dia sebagai umat awam, meninggal sebagai umat awam, tapi sudah mencapai tingkat kesucian arahat. So the husband Sudodana passed away. The Gautami, stepmother Gautami also want to ordain, and the 500 wife, 500 ex-wife also they want to ordain. At that time they walk from Kapilavatthu to Savatthi on foot, without slipper, barefoot. Very blade. This 500 wife also, not ordinary people, no, very blade one like that. Very blades they also. Jadi Gautami ini dia mau ditabis itu karena rajanya itu suaminya sudah meninggal dan dia beserta 500 wanita ini, mereka semua suaminya sudah ditabis mungkin ya. Jadi 500 orang ini, 500 wanita ini sama Gautami ini mereka berjalan kaki dari Kapilavatthu ke Savatthi. Mereka berjalan kaki dengan kaki ayam, maksudnya nggak pakai alas kaki. Kata saya itu mereka itu sangat berani dan sangat kuat, tekadnya sangat kuat. How many kilometer Kapilavatthu to Savatthi? Do you know? Kira-kira berapa kilometer dari Kapilavatthu ke Savatthi, tahu nggak? One day drive. I remember it's a one day drive. Kapilavatthu to Savatthi, one day drive. I think more than 300 kilometer maybe. Kalau naik mobil itu 1 hari kata saya tahu. Jadi mungkin lebih dari 300 kilo. So they walking on barefoot, very brave. They want to ordain. Jadi mereka itu 500 wanita itu mereka berjalan kaki tanpa alas kaki ya. So they change the lady clock by the yogi dress. Sally dress like that. Sally dress. They change like that. Jadi mereka mengganti jubah umat awam mereka, pakaian mereka diganti ke jadi seperti jubah para yogi, seperti jubahnya Sally gitu. So they are starting the Bhikkhuni Sasana like that. Mereka itu adalah yang memulai Sangha Bhikkhuni Sasana. So Jakarta to Dhammasari, how many kilometer? Jakarta ke Taman Sari berapa kilometer? 60. Cannot walk, right? Barefoot. Saya udah tanya dari Jakarta ke Taman Sari bisa jalan kaki nggak tanpa alas kaki? Very easy, drive the car and all day, yeah. Very easy. Jadi sebenarnya kalau mau, jadi saya udah membandingkan ya, mereka yang zaman dulu mau ordain itu harus jalan kaki 300 kilo tanpa alas kaki. Sedangkan kita yang di sini kan sangat gampang, bisa naik mobil sampai sini, bisa ordain gampang. Okay, this is the second part. We pay you. He need a detailed Dhamma talk to listen. Number second. Jadi itu tadi yang jenis orang yang kedua, dia harus mendengarkan Dhamma talk yang secara detail. Number 3 is a Neya Pugala. Neya. Jenis yang ketiga namanya Neya Pugala. This Neya Pugala, he meditate, he practice Sila Samadhi Pinya step by step in this life. He may attain. He not practice, not attain. Jenis yang ketiga ini namanya Neya Pugala. Ini artinya jenis orang yang kalau dia berlatih secara sistematis di kehidupan ini juga, maka dia bisa mencapai tingkat kesucian. Tapi kalau dia tidak berlatih, maka dia tidak bisa mencapai. Only not just listening Dhamma. He must practice practically. Jadi jenis orang ini hanya mendengar Dhamma aja dia tidak cukup, tetapi masih harus berlatih baru bisa. So nowadays many people are in Neya Pugala. Jadi saya sudah mengatakan zaman sekarang ini kebanyakan dari kita adalah Neya Pugala. How many percent in Dhammasari? Neya Pugala. Jadi saya sudah tanya ada berapa orang di Taman Sari yang termasuk Neya Pugala. Okay, number 4, last percent. Padapalama Pugala. Padapalama. Ya, jenis yang keempat yang terakhir itu namanya Padapalama. He cannot attain in this life.
Pada Paramapugala itu artinya orang yang tidak bisa she cannot attain nibbana in this life. Artinya dia tidak akan mencapai nibbana di kehidupan ini. Even though she try hard, cannot attain, but possible in this life, in the next life. Jadi walaupun di kehidupan ini dia berlatih dengan keras, dia tidak akan mencapai, tetapi di kehidupan selanjutnya ada kemungkinan dia bisa. Okay, number 1 and 2. Okay, they tell you, we will tell you, not possible nowadays. It's a Buddha time only. Jadi jenis yang pertama dan jenis yang kedua itu di zaman sekarang ini sudah nggak ada. Jadi orang jenis pertama dan kedua ini hanya ada di pada saat zaman Buddha. So number 3, Neya Pugala, possible. Number 4, Buddha Paramapugala, possible. Jadi jenis yang keempat Neya Pugala itu mungkin ada, dan yang ketiga Neya Pugala ada, yang keempat pada Paramapugala itu masih ada. So because our duty is to listen Dhamma and to practice only. Attain or not attain is not our duty, because we don't know we are which kind of person. Jadi saya mengatakan oleh karena itu tugas kita hanya cukup mendengarkan Dhamma dan berlatih aja. Mencapai atau tidak mencapai itu bukan urusan kita, karena kita tidak tahu kita tipe orang yang mana. So in this life we attain, at the time we become Neya Pugala. This life we attain, at the time we become Buddha Parama. Jadi kalau kita bisa mencapai tingkat kesucian di kehidupan ini, maka kita termasuk orang yang tingkat yang ketiga, orang jenis ketiga, Neya Pugala. Surely. Tapi kalau kita mencapainya di kehidupan selanjutnya, maka kita disebut yang tingkat yang orang yang jenis keempat. Surely we will attain. Surely we will attain in this life, on this life. Jadi kita pasti akan mencapai, apakah di kehidupan ini atau kehidupan selanjutnya. Cuma dua itu. Hai, Anthony. You like this life, on this life? Jadi saya tanya ke Anthony ya, Anthony mau di kehidupan ini atau kehidupan selanjutnya mencapainya? What do you think? What do you think? You want to become rich fast? Rich person fast? Jadi saya tanya ke Anthony, apa mau jadi orang kaya dulu gitu? Okay, today enough, I think, because now you're finished. So we will chant Khanda Sutta also after that sharing merit, because tomorrow I will answer your question. Jadi hari ini sampai di sini, nanti kita akan baca Khanda Sutta dan sharing meritnya. Nanti tanya jawab akan besok akan dijawab pertanyaan kalian. Tomorrow is I'm not free. Tomorrow is I have one meeting. Tomorrow Friday, right? Friday night one meeting. So tomorrow no Dhamma talk, no. But Saturday morning and night, I share two. Saturday is Abhidhamma, night time also, no. So tomorrow no Dhamma talk, no. Besok nggak ada Dhamma talk, kata saya dong. Tomorrow just meditate after chanting, after evening chanting. Jadi setelah chanting malam kita bermeditasi. Saturday do Dhamma talk, morning and night. Kalau hari Sabtu ada 2 Dhamma talk ya, pagi dan malam. Okay, Sabba sivi sajantina deva manda gadam viya yana siti visangolan sisanja viblisaya anakitami sabeta sabba panina sabba sobi nivariti bretatan panamai Virubake me mittan eya bate me Chadya buddhe me mittan kana godama kija Abadage me mittan dvipatake me Chaduvade me mittan bobade me Mama abadago esi mama esi dvipadago Mama jadobado esi mama esi bobado Sabe sata sabe bana sabe buddha cha kevala Sabe vadrani pastu makanchi baba magama Abamano buddha abamano dhamma Abamano sangha abamano ontani sari sabani
Ehi vecika sata beti onana visarevu musika. Kadami reka kadami beritam peti kamantu budani. Soha namo bhagavato namo satana sama samudana bhavatu sabha mingala rakantu sabha devata. Sabha Buddha Nubhavena Sada Sukhi Vantu Te Bhavatu Sabha Mangalam Rakantu Sabha Devata Sabha Dhamma Nubhavena Sada Sukhi Vantu Te Bhavatu Sabha Mangalam Rakantu Sabha Devata Sabha Sangha Nubhavena Sada Sukhi Vantu Te Sabbi Satta Sabbi Satta Sabbi Pana Sabbi Buddha Sabbi Bogala Sabbi Atta Bhava Pariyapana Sabba Itiyo Sabbi Purisa Sabbi Ariya Sabbi Anariya Sabbi Deva Sabbi Manusa Sabbi Vinipatika Avera Ontu Adya Bhaja Ontu Aniga Ontu Sukhiyatana Bariharantu Loka Mochantu Yata Lata Sampati Dhamma Vigachantu Kamasaka Urati Maya Disaya Bachi Maya Disaya Udaya Disaya Dakinaya Disaya Urati Maya Nudisaya Bachi Maya Nudisaya Uttaraya Nudisaya Dakinaya Nudisaya Iti Maya Disaya Upari Maya Disaya Sabbe Satta Sabbe Pana Sabbe Buddha Sabbe Bogara Sabbe Atta Bhava Pariyapana Sabba Itiyo Sabbe Purisa Sabbe Ariya Sabbe Anariya Sabbe Deva Sabbe Manusa Sabbe Vinipatika Avera Ontu Adya Bhaja Ontu Aniga Ontu Sukhiyatana Bariharantu Dukkha Mochantu Yata Lata Sampatita Mavi Gachantu Kamasaka Udaya wa boeka chadaya wa awijita Samanda cakawali suye sata patuwicara Adya bhajani vera cha niduka cha nubadawa Udaya wa boeka chadaya wa awijita Samanda cakawali suye sata udakicara Adya Bhajani Veraja Niduka Chanu Bhadawa Udaya wa Bhaveka Chadoya wa Vijita Samanda Chakawali Suye Sata Akasi Jara Adya Bhajani Veraja Niduka Chanu Bhadawa Yambantan Kusalantasa Anubhavi Nabanina Sabe Sadama Raja Sanyatawa Dhamman Sukhawa Pabunantu Visodaya Sukhaya Badibatiya Asoka Manubhaya Sanibana Sukhamotama Chirandita Tu Sadamo Dhame Ontu Sagarawa Sabe Visata Kalina Samadhiwa Bhavosatu Yata Rake Suborana Surajana Tate Vima Raja Rake Dudamena Atanoa Bajam Bajam Imaya Dhammanu Dhammamadi Patiya Buddha Pujemi Imaya Dhammanu Dhammamadi Patiya Dhamma Pujemi Imaya Dhammanu Dhammamadi Patiya Sangha Pujemi Ada imaya vadivadiya jati jaradhyadi maranama varimoche sami Idame punya asawakaya wahotu Idame punya nibbana sabacayotu Mama punya bagan savasatana bhajimi Te save me sama punya bagan labandu sa